Ǵáplet uyqısında jatqan zamanlas, waqıt seniń izimińe baǵınbas. Ǵapıl qalmay tulparıńa qamshı bas, aqqan suwday ómir ótip baratır. Shań, tozanlar ashtırmasa kózińdi, taldı shaynap ayta almasań sózińdi. Qanbaqtay ushırıp keter ózińdi, jeldey esip ómir ótip baratır. Biyjuwap hesh nárse bolmaydı haqtan, náwbáhárde kelip, gúzekte qaytqan. Al haywana gózlep qanatın qaqqan, qustay ushıp, ómir ótip baratır. Ómir jasımızdan hár jılı urlap, shır aylanıp saat tilleri zırlap. Qorazday qıshqırıp tańda tur-turlap, ólshep bergen ómir ótip baratır. Birewlerge dáwran atın mingizgen, birewlerdi jalań ayaq júrgizgen. Kimlerden qalmaǵan, qaladı bizden, amanat bul ómir ótip baratır. Avtor Aqsholpan Amaniyaz. Oqıp esittirgen Nargiza Qańlıbekova.